Kumpasudung ngo Monoranjan Pegu, bí Monoranjan Pegu YouTube channel so appíngé masin arasokki kumríksudung. Silokké video sém bonaila dudodém, édé longédém mépang kangkung, matric result lennangkula, কেইদিনমানৰ পিছত, কেইমাহমানৰ পিছত binam, édé Anandaram Baruah Award, édé award dém mépang kangkung. Édé Anandaram Baruah Award dém ngo Lakhimpur district aradop gílangkula ngo langkakung. Odokké édé award dém langkap gídodém airupé asin sé ngokké mépodagai, édé asin méponam édé longédém akou supang ngo padungkung. Ngo 2023 borkho arasok March madokké, 2023 borkho arasok December masop, ngo mopísok appíngém yam ajiané dumar dém, Nébulu Tayelo akila, India Book of Records, Asia Book of Records, aru International World Records ém hinda ilato. Émpilayam, International World Records ilan kírídém, supak ngolum, édé ekmatro award so, Punjab bolo ye, édé Punjab bolok Amritsar émkodok, Guru Nanak Bhavan arado ye, édém ye 29 tarikh longédo. Édé 29 tarikh longédo, ngomsin goktung émpilayam ngo sé ngoluk Gogamukh arasok duné Lotak dolu sok sé ngoluk kumda sokké gílenna gíyé, odokké silo gílenna gíyé, odokké gítíla, ngo appíngé video sém léngkan bomna gíyé, odokké award show kírídém hin léngkanye, appíngé video sém kala dubila. Édé award show do, Bollywood lok superstar actor actress kírídém goktak, odokké India Got Talent lok pané kírídém goktak, logote ngolum world record iné kírídém sinda goktung. Édé longédo 29 tarikh longédok 4ta dokké, yummair 4ta dokké arombhola 8:30 do édé complete ye. Édé arangdo, Sonam, maksong nitomé lenye, édé homoi arado, ngoluk Bollywood lok sinda superstar kírídé lenye, appíngém bulum ngolu kabomna, buluk lédulo ngolu dé stage share la, édé sin batteru agom aga sin sa to méposudak, édé agom dém mépala. Édé agom kírídém mélula pupa sin sé mépodak. Nébulu Tayelok akinam ajoné dumar dém, award show dok record holder émna binam identity card dém, award show dok gabom panam medal dém, odokké ngoluk Mising érkok dém akinam, Nébulu Tayelok akinam érkok dém sin, ngo ngoluk dumaring kokki payek payek bomna gídak. Award langkapé gísanané dress dém, ngok gabom banam attar kírídém, ngo, ngoluk baiye, ngoluk mamo, appíng kolok kokum sugelam, ngo sompurno Mising dress ém bomna gídak. Mibu galugém, gonrou goném, érkogém, odokké ngoluk Oxomiyar swabhiman dumarém, appun kané dumarém bomna gídak. Édém bulum gagelam ngo léngkansuye. Hi. Ngoluk ouwé bí, ouwé mém kumgelam supak ngo kumda sokké gílendakbo, Punjab. Gogamukh train station sopé gípíla dubo. Odokké sé Gogamukh sokké Harmuti gíye, Harmuti dokké direct train ladanna, ticket ém hin katin latakbo. Édé Harmuti dokké hoi direct New Delhi. Odokké New Delhi do ngolu 28 tarik do puye, 28 tarik dokké ngolu 28 tarik do bus ko kigla Amritsar, Punjab to gípuye. Ngoluk dupanan train dé dupu dubong. Harmoti Junction pé gípí takbo. Supak ngolu sokké direct pé New Delhi gíye. কিমান আছিলে? আমাৰ সেইফালে 50 কিমান আছিলে? Ngo supak Harmoti dokké New Delhi dungné train do satakbong. Odokké yumékabo, yumékabo supak homoi sé 10:30 dakbo, 10:30 dokké bulu start. Émpila ngosin yubiyébong. Odokké next video dém ako biyékung. Odokké appíngé dém kala dulang, award show dokké bikhoye appíngé dém biyé. Tate dém appíngé kala. Odokké Monoranjan Pegu YouTube channel sém appíngé subscribe lík bigélam. Odokké comment dém pura comment bilang, aina maima appíng dém bibomna dulang, ngo appíng dém ai toríksuyé. Odokké aidopé kamílo like ko bibilang. Odokké share kandom mílo sin share bilang. Odokké siyum silokké video do sogolom mopodung sir.